Нилъеда церехун рукӀарал салафу-салихӀун, радияллагьу гӀангьум, дозул букӀараб къагӀида бугила. Рамазан моцӀ бачӀине бащдаб лъагӀел, анлъго моцӀ хутӀараб мехалъ, доз гьарулаанила: «Я БетӀергьан Аллагь, Рамазан моцӀ бачӀинегӀан нижее гӀумру кье», – абун. Хвезе хӀинкъун гуро, чӀаго хутӀизе къваригӀун гуро, Рамазан моцӀалъ Аллагьасе гӀибадат гьабизе къваригӀун. Щвана Рамазан моцӀ, ккуна кӀалал, гьабуна гӀибадат, гьанже анлъго моцӀалъ гъоз гьарулаанила: «Я БетӀергьан Аллагь, Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал къабул гьабе, ккурал кӀалал къабул гьаре», – абун. Щай гъуб хӀалалъ гъоз тӀадчӀей гьабун гьарулеб букӀараб цин Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумру кье, хадур Рамазан моцӀ араб мехалъ гьабураб гӀамал къабул гьабе абун? Гъозда нилъеда гӀадин гурого кутакалда бичӀчӀулеб букӀана гьаб Рамазан моцӀалъул тӀокӀлъи, гьаб нигӀматалъул гьарзалъи, кӀодолъи. Гьаб нигӀмат кин букӀинареб? ХӀадисалда бачӀун буго Абу Гьурайрат асхӀабас бицараб, радияллагьу гӀангьу, цо кӀиго чи вукӀана аварагасул заманда ислам босарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. КӀиязулго цояв шагьидлъун хванила, цояв лъагӀелалъ кватӀун хванила жиндирго хвелалъ, гӀадатияб хвелалъ рокъов хванила кӀиабилев. Гьанже ТӀалхӀат бин ГӀубайдиллагь абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, гъос бицунеб буго, жинда бихьанила макьу, макьулъ жинда бихьулеб бугила гьадав шагьидлъун хварасдасаги жиндирго хвелалъ хварав хехго алжаналъуве цеве лъугьун. Радал тӀаде вахъанила жив гӀажаиблъи гьабун, къаси бихьараб макьуда, гьаб жо Бичасул Расуласда бицичӀого гӀоларин абун анила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Абунила: «Я Бичасул Расул, дида къаси гӀажаибаб макьи бихьана». Щибха доб бихьараб макьи гьикъулев аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам? Жинда бихьана, гьадав кӀиго ислам босун букӀарав, цинги цояв шагьидлъунги хварав, цинги хадуб кватӀун хварав цояв лъагӀелалъ. Дов шагьидлъун хварасдасаги гьав кватӀун хварав хехго алжаналъуве лъугьун. Аварагас абулеб буго, щибха гьеб буго гӀажаиблъи гьабизе жо? Я Бичасул Расул, шагьидасул хвел, абулеб сахӀабияс, шагьидасул хвел щварав вукӀунаха дов, асасан гъов хадусев цеве хехго алжаналъуве лъугьиналеб буго дица гӀажаиблъи гьабун. Гьеб мехалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъов сахӀабиясда, ТӀалхӀатида: Дов шагьидлъун хварасасан лъагӀелалъ кватӀун хварас, гьадигӀанги-гьадигӀанги жегиги тӀаде ракагӀатал рачӀищ, сужда гьабичӀищ БетӀергьанасе? Гьабуна, Бичасул Расул, абулеб буго гьас. Хадуги абулеб буго, дов хварав, шагьидлъун хварасан гьав хадув лъагӀелалъ кватӀун хварас, кӀал кквечӀищ Рамазаналъул? Ккуна, Бичасул Расул, абулеб буго. Гьениб гьечӀоха гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Диналъул вацал, гьаб хӀадис гӀалимзабаз бачун батула, бицун батула, гӀумру халалъиялъул бугеб хиралъиялъул бицараб бакӀалдаги ва гьединго Рамазан моцӀалъул кӀалал кквеялъул, Рамазан моцӀ жинде щварав чиясе гьелъул бугеб хиралъиялъулги. Гьеб жо буго гьаб Рамазан моцӀ. Гьелъ буго дол салафус-салихӀиназ гъол хӀалалъ гьарулеб букӀараб, жидее Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гӀумру кье, БетӀергьан, абун, хадур Рамазан моцӀ араб мехалъ гьабураб гӀамал къабул гьабилан абунги.